107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po! Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Akean. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano man nga sitwasyon, anano man kahigayunan, I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God it's Tuesday. Buena Ronda! Buena Ronda! Katapusan nga Martes, ha, sa buean it Hulyo, dag-on 2024. Nano rayon? Ay, siyempre, kaabo nga mga rason, mga kasimanwa, nga dapat kita magpadayon. O, sambilog ngani, di ba? Iya katon sa probinsya it Akean. Ginpahilayo kita it Ginoo sa baha. Ro iba makaron idto, sige das gihapon nga pinanglimpyo wa't pahuway. Pati ro mga miyembro it ginatawag quick response team. Maybe ro iba kara kanda ginainaway eon ko anda mga asawa, wa gihapon siya naga-reply. Sige ta gali ro andang kilinayos rito, sige andang pinanglimpyo, sige ro pinang kunano lang, ha? Hasta nga ma-conclude gid abi nga, ma'am, sir, mission accomplished. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sa tanan nga mga members it Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Navy kung may una, Coast Guard kung may una. Tanan nga mga gintaw-an, ginpapanaugan it mandato. Buligi ro mga nabiktima it Bagyong Karina. Buena Ronda! Buena Ronda! Habang kita't ariya somehow hay nagapa-music-music lang, naga-TikTok eang una. Siyempre, wa ta kita't ginaproblema nga duyon. O, pero indi naton pagkalipatan, mga kasimanwa, nga rong kalibutan nagatiyog. May mga panahon man kita man iya ginbuligan. O, ngani nga hanggat maaari, dumdumon ta man do mga kahigayunan nga kita nagwawaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Dumdumon ta man do mga panahon nga kita man do nagpangayo it tabang. Kita man hay nakabatyag it gutom, uhaw, perwisyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag indi kita magpanumdom nga kesyo sanda rito hay ginbahaan or even ginlinog ro ibang parte it kalibutan, kita iya sa probinsya't Akan hay bukon kita't mga makasasaea. Kon ginatan-aw naton nga anggulo, ay, ginbaha man na sanda, merisi man na kanda ron. Subot hambaeon gali, kita iya sa Kalibo, kita iya sa probinsya't Akan, merisi man kita dati kat ginbaha kita. O, may mga lessons nga ginapakita rong mga nagakaetabo sa palibot naton, ha? Maybe ginapukaw kita nga, "Ops, puro eang kamo politika runa, ah. Ops, puro eang kamo pa-picture-picture una panupod sa ayuda, ah. Be, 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 pagtarong kamo." O, di ba? O, ikaw gid. Pasugod-sugod ka pa man sa simbahan, politiko ka. Peke man lang imo nga pagpanerbisyo, nugay karon na hara imo ay pa-eksperyensiyahon ti ikaw't maeangat-eangat. Buena Ronda! Buena Ronda! Di baea? Patas-patas eang kita. Indi eang naton mabatyagan or iba eang ro pamaagi para kon imo padaeman, it could be a signal, it could be a warning. Buena Ronda! Buena Ronda! By the way, kumusta ro unang adlaw it balik eskwela ku aton nga mga children? Nano, may mga nagasusinggit eon una nga nanay? Agahon pa, ayaw man aki. Magbutang man sa insakto. Matuod man hay naging guidance, kumbaga, ro mga baba it mga ginikanan ta, especially kon agahon. Or pwede man naton nga mai-correct ron. Makaron abi hay iba kaysa ku una nga tiyempo. Makaron magsusinggit kit imo agahon pa, ginabuwisit ro mga kaapit-baeay mo, ayaw man, maging sibilisado man kumbaga. Pwede man don bayluhan, pikpikon mo, agtunan mo to sa kwarto, indi gani kusion mo, hindi ka po magbangon nga. Hindi baga, kasimanwang Digna Torneo Reyes? Mga taga-Dumatad, Tagala dyan, ah. Bukon it buot hambaeon nga, "Wa gihapon kamo gabaeangon nga mga animal kamo, ah!" Bayluhan eon naton do mga attitude nga ruyon. O, ta sige, sa mga may obligasyon makarang adlaw, even sa mga estudyante naton nga agto pa eskwelahan, abi, bibi, indi magpinadugay. Bangon, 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 bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Ben Simahi, partner sir, kon pwede eang ngani nga magtambling, obrahon ta man paagto sa banyo, abi, pagbangon mo, tambling, tambling, tambling. Ba, Martes nga edisyon, mga kasimanwa, tienda to sa amon sa may banwa't Altavas. Kumusta ro mga palengkeros, palengkeras? Sa mga early market goers, good morning kinyo tanan-tanan, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga buko't hamuok ro andang katueugon kabii, dahil ngani nga naka-experience it power interruption euman. Very timely gid to interview naton kay AKELCO Acting General Manager Ariel Gepty, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Somehow, nahayagan pa gid kita ku mga iswasyon nga ginatawag. Ay, ay, abo man kara mareklamo. Hay kon duyon do inyo nga ginausoy, kumbaga, you want it, oh. Enjoy mo. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon man abi matud it tama nga naganegosyo ka. That is why ngani, no, may aton nga ginatawag nga Bureau of Internal Revenue mat-ana. Nagakilinita ka eang una, wa ka gabayad buwis, bugto ka. Buena Ronda! Buena Ronda! Naganegosyo ka, wa ka nagasunod sa labor code, gabaan ka. Buena Ronda! Buena Ronda! O, may mga konsekwensya gali ro mga bagay-bagay, no? Ila eang gali ro iba ngara nga mga telcos, with all due respect kanda, nga magkilinabit sa aton nga poste, pakon hambaeon mo nga nagabayad ka. Ay, kon may violation ka, dapat bugtuon ka nga animal ka. Buena Ronda! Buena Ronda! Naging kawsa gali kamo it mga disgrasya ngara ho, sunog. Ina gihapon kon mag-uli ako sa amon paagto sa may area it nayang, sa unhan lang gid it, or butang ta between sa Barangay Hall it Aranas ag sa eskwelahan. May nakalaylay gihapon nga kable ri karon, ha? Nabueanan eang. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa ta makon it bisan sambilog nga pumueuyo una, in fairness, nga nakakita karon. Ha-report eon kaya ron? Ag kon ha-report, hamat ina gihapon? Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, agyan anay ninyo ro mga sinauna pa gid naton nga mga version it katigulangan. Kita ta kamo karon, pangabuon ko't ang haning mga animal dana. Kapila eon kamo gintawagan, napabuo ro ini dusmuan ta, ning magueang eon kita ngara, indi kamo mati, gabuon inyong kable karon. Wa baea sanda ra, in fairness, it mga tawo man nga nagalibot-libot. Pero Aklan Electric Cooperative, ana, in fairness, makabati ka't imo't negatibo nga feedback. Ha? Kon indi maaksyonan, madasig eang kamo mamutol! Pero sa dayat ngara nga mga kable nga nagalaylay so far, ha? May tape recorded kamo una nga nagapabutyag nga abi, mga kable ngara, mga dungog! Kable mat-a ro mga dungog, ha? Bukon mat-a to mga tawo. Alas 5:13 aton karon nga oras, of course, mayad-ayad man nga agahon sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Abay, ibhin ninyo inyong gabos nga alagad hasta kita alas 6 sa agahon, mga kasimanwa, maghatod kita kinyo't mga balita, impormasyon. Gab-as ag gub-ok nga mga balita. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart man, sa mga early travelers naton, good morning kinyo tanan. Sa mga bukas eon una nga mga kaean-an, restaurante, karinderya, even sa tanan naton nga mga Aklanon people sa bilog nga Pilipinas, oh. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba, may mga taga-Las Piñas City eot-a kita nga mga live streamers ngara, ay. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga nagakape-kape eon una or even sa mga nakatambay sa anda nga mga balkonahe, o sa mga maeapit sa anda nga bintana, nagahigop-higop it kape, nagahueat-hueat, mag-agi rong Gali makara naka-silent mode eot abi, no? Pagkakita nimo una nga medyo may behikulo nga mataas, mga kasimanwa, ho. May man karon kon may reflector, no? Matun-an mo nga, ay, hara eon mana ro balunggay pandesal. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, kat-iya pa anay ako naga-board sa Goding Ramos, ubos ho, sa mga members it Naknak family. Agahon pa ta may nagabaktas it amakon nga ning unga ngara ho. Pandesal! O, habang nagabuhay man, ay nai-strategize man. Uli, may mga putpot-putpot eon ngara ho. Kasangag naman ang haning kalbo ra ho. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba, rong Malay Tourism Office, ha, nagpaguwa it kuno official statement parte sa nadakpan ngato nga buaya. Basi matuod baea, in fairness, kuebaan ro mga turista, no? Hindi. May buaya na gali. Ay, magbukas man kita't paino-ino ta. Ro isa eang ka buaya bi halimbawa. No, may mga adaptivity man nga ginatawag. Tama ba ro akong English ngara, kasimanwang Alan Velez? Kon compatible ka, komportable ka sa tubig ngaron, di karon ka ga-istar. Ay, sa ngaean nga indi man or wa man it buaya nga nagatener gid sa tubi it tag-14 diyas. Maagto man lang abi runa ron nga magpaeutaw-eutaw, ha? Mabuead-buead ku ana nga lato-lato. Do you think mapaeapit ron una sa beachfront nga kabuabong tawo? Mga talawit man sanda sa mga tawo ron. Literal sanda nga mga hunter, pero hay. Hambae nga mapagbutwa ku buaya. Yes, abong turista, iya pangdukmuon ta kamo. Indi man, ah. Kan-o man lang imaw runa ron nga ginapatihan nga dinagsa man lang ron una. Nadaea imaw ku kaeain it tiyempo. Nag-usoy man dun it mapanalungan na. Wa abi nana madaea at that time ro ana nga tong device nga nagasinggit man na, "Mayday! Mayday! Mayday! Mayday, nakop nga buaya sa Dini Wave." Sa tanan naton man nga mga gasoline station, sa tanan naton nga mga terminals runa, ha, baw, good morning kinyo tanan-tanan. Of course, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa 16, tanan nga kabaranggayan, iya sa bilog nga banwa it Kalibo. Ay, nano? Buena Ronda! Buena Ronda! Of course, sa aton nga mga pangga again, sa mga taga-Isla Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Ay, welcome sa palatuntunan tayo. Buena Ronda! Buena Ronda! Like, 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 share, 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 like, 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 share, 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 mga kasimanwa, aton ngara nga live stream. At the same time, mabatian man sa gihapon kita via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television, mga kasimanwa. May mga mensahe kita sa aton nga live stream, oh. Speaking of that, ha. Be, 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 buksan ta anay, mat-amaton ta. Kasimanwang Ronnie Alejandro Hilito. Good morning, Idol Malbert, ag katon tanan, good morning. Saeamat gid nga abo, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan nga mga members it Alejandro ag Hilito family. Kasimanwang Alan Velez again, good morning sa mga taga-Bayangan Village of Lezo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! And again, of course, from Kasimanwang Lilibet Orteza from Las Piñas City, baw, saeamat gid nga abo. Kasimanwang Roderick Reynon, ag kay Rolito Rojero sa Japan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Digna Torneo Reyes, shout out sa mga members it Reyes family, ha. From Dumatad, Tangalan, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang partner Marjeter Canido Gregorio and family, good morning kinyo tanan-tanan. Agahon pa ikaw, partner, pirmi nagabugtaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Michael Villanueva Solina, sa tanan nga nagapaeamati it Buena Ronda, worldwide! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena mano kaina sa aton nga live stream, no other than Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imahe, good morning, Kas Malbert, good morning man, madam. Buena Ronda! Buena Ronda! Medyo ginanerbyos ako mag-foresee, magpanan-aw sa literal nga paandam ngato it aton nga Aklan Electric Cooperative, ha? Base sa aton nga interview, anano ro inyo kato nga treatment kato, bukon pa to't paandam, ay. Mga pangbaklas sanda kara sa poste, it aya kutob ku mga nagakabit-kabit una nga mga nagalaylay nga mga spaghetti. Matandaan nyo anay to, gin-interview ta man to si Attorney Hepti, mga kasimanwa, mga almost 2 years ago. O, nga gina-target ngani nga by December, it duyon ngaron nga dag-on, mahawanan eon do mga spaghetti. Wa, minatuod, ano, wa ta nagbulig ro mga Buena Ronda! Buena Ronda! Ha, ayusan nyo ron, ayusan nyo ron, ha? Ay kami alone nga mga tawo maguwa sa Aklan Electric Cooperative nga wa naila sa duyon nga mga spaghetti wires. Duyon man siguro rong rason, mga kasimanwa, nga may nagahimos ta karon boluntaryo. Dumduman nyo to, may mga ginatinakaw ngara, ho? May mga nagpinanakaw it mga kable. Siguro duyon dun ay. Naugot-ugot siguro sanda ay. Unta, sige, dali eang gid, ha. Alas 5:21 aton karon nga oras, mga kasimanwa, standby sa iba pa nga mga balita, standby sa iba pa nga mga impormasyon. Ala, sige, plastar, drop kamo it inyo nga mga mensahe nga inugpadaea sa aton nga live stream, mga kasimanwa. Don't worry. Tanan don panambalikan naton, mga kasimanwa. Pagkatapos gid lamang pilang ka mga pahanumdom, pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik uman ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para lamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kung may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa Tamang Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:28 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pag-iliba paagi sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Masako uman as always, ag nadoble ngani tapat kuno rong pagiging masako. Pero pangabay, indi ta naton pagkalipatan nga mag-take it DTX 500 kada adlaw. Ham-an? Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ro DTX 500, mga kasimanwa, ro may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorption capacity value. Ngani imaw ra ro aton nga pinaka-power antioxidant nga imaw rong nagasilhig it mga free radicals halin sa aton karon nga dugo, mga kasimanwa, gina-flush out baga, no? Dahil kara nga mga free radicals nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Pero sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver. Nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi maghubag ro aton nga atay, mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sa uman, mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga taga-Isla't Boracay una nga medyo naalarma, no? Ayaw ta hawag. Galing aton karang nadiparahan hay basi isang kiri anang naga-share nga tukon. Nag-expect kunta kita nga ginapang-share gid ninyo ina ron, kabay pang abo man ro naka-like and share, no? Parte sa duyon ngaron nga concern para indi pagkubaan aton nga mga turista. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba, kasimanwang Rospino Gregorio, kasimanwang Sauyasa, good morning kinyo tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Mabalikan ta ron daya kara nga pagkansela ku last month pa ngani actually ra, no? Kung ginatawag nga JPA ukon Joint Pole Agreement, ha? It aton nga Aklan Electric Cooperative ag daya kara nga mga telcos, mga telephone company, sa mga service providers, mga utility service providers, mga kasimanwa, iya sa aton nga probinsya it Aklan, no? Even sa parte it daya nga Antique, no? May aton pa di kato nga mga areas gali nga sueod pa sa hurisdiksyon it Aklan Electric Cooperative. May ina pa sa parte man it Damayan ag Sapian, Capiz. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga ko man gali makon, in fairness, although wa ta ko kara it full knowledge when it comes sa elektrisidad, akon ta nga sayran, pag mag-iba ro negatibo ag positive hay short circuit ag wa, na? Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Leticia Ingilio, good morning. Pa-shout out sa, ano ra, RJB gas station sa Kayangwan, Makato. Pirmi gid pamati. Oh, sure? Buena Ronda! Buena Ronda! Sure ka gid? Pirmi gid pamati? Nano meaning ngara, by the way, RJB ngara? Okay, RJB gas station sa Kayangwan, Makato. Okay. Sige. Good morning kinyo tanan-tanan, ag sa mga posible nga mga nagapatayon eon una it gasolina ag krudo. Buena Ronda! Buena Ronda! Enjoy man lang karon so far, do ginatayon nyo una, wa man kamo gatayo it mantika. Okay. Anyways, seriously speaking ha, going back sa aton nga ginaistoryahan. Sa mga nagapati, sa mga wa man ta nagapati, wa ron, maalin kita. Nga halimbawa, sa sitwasyon it poste kong Aklan Electric Cooperative, no? Wa gali kita kasayod kon amat may mga agreement ngara. Wa kita kasayod nga may mga ginamanduan man, may mga literal nga ginaabisuhan, "Oy, mga amigo naton sa telcos, panghawani eon abi ruyon ngaron ho." Ay kon kami humueag karon duna, iba gid ro istorya. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga kon kita nga mga pumueuyo rong mag-demand, magsita, magpuna, magwinakae, no? Indi naton man masayran kon di ta to pagtuktukon matuod sa opisina it Aklan Electric Cooperative, kon di ta pageuling-lingon. Nga abi hay para masayran ta kon may ginaobra o uwa. Ay, may ginaobra, mga kasimanwa. Okay? Ag nagapasaeamat man ngani kita, no, in fairness, transparency nga ginatawag it opisina kong AKELCO. Kon may mga queries kita, haron una sanda nagaatubang, nagasabat kon ginatawagan ta man, ano. Especially kon may mga concern nga daya, ginabuligan ta ngani para sa kapakanan it aton nga mga member consumer owners. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon may madiparahan kita nga mga concern, nagaagto kita igto, naga-arrange kita for interview, mga ma'am, sir, no? Agod makabulig kita para sa pagpahisayod it mga bagay-bagay, especially sa mga bagay man nga wa naton maintindihan, sagi kita it winakae. At least mabuhin-buhinan rong magaugtas, or posible man nga madugangan rong magaugtas pagkasayod nanda. Baw, hay paalin kara ro akon ngara nga internet iya sa baeay. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Matuod man, ano? Gali ana, mga kasimanwa, hay may mga bawae. May mga bawae nga nakasaad abi sa ginatawag joint pole agreement. Sa sang dag-on, 450 pesos rong ginabayaran it daya kara nga mga telcos nga nakakabit, nakasang-at, nakatakod sa poste it Aklan Electric Cooperative, mga kasimanwa. Okay. As a matter of fact, kon may problema, hapapabangdan matuod rong AKELCO. Siyempre, una ruyon ngaron nga mga linya. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. Basic na basic man matuod, no? Sa pagpabangod kon amat hay, imbis nga bukon ta't AKELCO, AKELCO ra bangdan, mabugto rong kuryente, kaswal nga indi ka makuryente karon. Buena Ronda! Buena Ronda! No, anyways, raya ngara nga senaryos, bagay actually, no? Mabuhay eon da. Dinag-on eot ara nga concern, mga kasimanwa. Okay. Sambilog pa ngani kara actually, ho. Ina sa isla it Boracay, butang naton man ya. Naistoryahan ta man. We are very proud nga mga Aklanon nga ro aton nga isla it Boracay, prime gid abi, number one gid abi, no, nga tourist destination. Wa kaya it mga turista una nga nakakapuna man ya, "Why there are so many spaghettis here in the island of Boracay?" Don't they know that these are very dangerous to your health? What are the local government units here in Malay doing around here? Don't they know that there are some crocodiles already coming here? Eyesore. Magawas karon, delikado matuod. Ag awat pa gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon may trouble tana si AKELCO or si NGCP, agtunan it mga linemen naton nga mga mahugod. No, indi madali-dali, kalisod man sakaon dahil ngara abo abi it mga nagalaylay. Ya kita ngani sa sugod pa ni Magay tana, nabuwisit kita sa minatuod, adto ka sa imo nga kwarto. Kibot kami kon nano nga nagamapilit sa imo nga uyahon, gawa gali, mga kasimanwa, no? Oh. Pwede mo ta ngani mahawi. May mga damang o gamang na kung tawgon sa inyo. Mga cobwebs, ha? Mga kasimanwa. Ay, how much more kung duyon ngaron nga magaawat sa pag-ayos mo rina? Saka ka sa poste, pasuot-suoton mo pa ing ugo, indi na ko kara maagi man. Ha? Although indi ta naton mabaso rong AKELCO, mga kasimanwa, nga ginsugtan dikaron don, hay, matuod man, nakakontrata man yan, no? May agreement nga ginatawag, pero ro problema, ro mga nagbutang dikaron, baw, hay nagpakasasa mat ana man. Buena Ronda! In fairness baga, sa mga nagasunod mat ana, no? Okay. So, sin-o basugon kara? Good morning sa tanan nga mga linemen it duyon man nga mga telcos. Buena Ronda! Buena Ronda! Matuod man, sir, ginasugo man ta kami. Okay, pero siyempre, di baga kamo it aware kon nano ro tama ag bukon hay? Di ba, mga bossing? Oh, so kon magbagasugan, ro nagasugo kinyo ngaron, kamo man nga nagatuman nga may lapses, may kakulangan, basta lang nga nagtakod una, ay bagasugon man kamo. Ronda! Buena Ronda! That is why, ato ginbilin ngani ito ni Acting General Manager Ariel Gepty, mga kasimanwa, nga huo, may karapatan gali kita kara nga magkuan. Kay man kon nagapati kita nga aton tanan do Aklan Electric Cooperative, kon may mga magtakod-takod una nga kon ano una sa aton nga poste, nga mga taga-telcos, ha? May karapatan kita nga magsita, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! O, hay paalin, san-o ayhan magaumpisa it pagbaklas rong Aklan Electric Cooperative sa mga ginpaandaman eon ngato? Buena Ronda! Buena Ronda! Literal da nga magulo, mga kasimanwa, no? Hay, wa choice matuod, ha? In fairness rong Aklan Electric Cooperative. Indi kamo mati? Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, kon indi eon pag-i-renew, siin kamo na makabit ku inyo nga mga linya, siin kamo makabit ku inyo nga mga kable una? Ag kon halimbawa nga ta, sige, total nagsunggod si AKELCO kamon, mabutang lang kami it sarili namon nga poste. Atensyon sa tanan nga mga kabarangayan una. Buena Ronda! Buena Ronda! Ha? Mabutang kamo na't poste, baw. Ay, makasilip ta kara actually kay gayunan do mga barangay naton nga maka-income man. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi pwede nga ba nga libre-libre. O, bayad kamo't permit iya. Ay, paalin man do mga tag-iya ngara't mga pribado nga mga eugta. Samit dikaron! O, literally, mausoy man da it paraan kon papaano makakwarta. Siyempre, di man don magsugot nga baka mayad kimo, iya ka matagsok sa akon nga ganas. Ha? Wa ko naila, delikado, basi tumbahan sa bo ng anwang ag mga muruyon baga. No? Maipit kita kara sa sitwasyon sanda actually, mga kasimanwa. And then, posible euman nga ro anda nga damages sa part nanda, expenses sa pag-purchase abi una, pagbatakod hasta sa makaplastar do anda man nga mga sarili nga mga poste. Siin man nanda daan bawion? Buena Ronda! Buena Ronda! Pangutana, nano mag-expect euman kita kara't additional nga amount nga igadugang, ikapasa sa mga subscribers man it kara nga mga telcos? Pangutana, tama baga ron nga kita ta magbaeagaya? Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Siin ba tuod nanda bawion don? No. Nami imong tan-aw-tan-aw it cable, wa ta gali, utod eon. Sin-o nag-utod kara? Mga kasimanwa. Ag ayhan sa part it AKELCO, for the sake of ginatawag nga humanitarian consideration, ma-post man ayhan sanda sa andang social media. Atensyon sa tanan-tanan nga mga taga-Kayang 1, Makato, hinaga nga adlaw. Una kami mangbaklas! Buena Ronda! Buena Ronda! Halimbawa man lang, no? Ha? May paalin don. Mabaeagayad pa ayhan kara't anda nga mga monthly due ro mga subscribers ngara. Gin-utdan kami. Buena Ronda! Buena Ronda! Abo nga mga posible nga mga domino effect, no? Ay, indi ta akon magbayad karon, nag-utod eon kamo kahapon. Ha? Agoy. Abo actually nagpasaeamat nga mga parte it kabaryuhan nga nakaabot eon una ro mga cable sa anda nga kuan, mga panimaeay. Although ro iba haron nagbakae mat-ana it tawag kara, ha? Parabolic karon, di ba? Madaea ron sa package, magkuan ka una, magpatakod ka, magpa-install ka it daya kara nga sari-sari ron actually, no? May, ano ngani ra, nalipat eon ako. Para nga makatan-aw ka man, gina-load-an mo lang dayon. No, may 200, 300, hin-ano matabo kaya kara kanda kara man? Buena Ronda! Buena Ronda! Abi sa mga telcos naton una, pangabay man, no? Mag-recommendation man lang aton. Sa ito man, mga maaga man kamo gid una. Nagasalig kita nga may mga posible pa gihapon nga matabo nga pagpungko ag pag-istorya, no? May ideyahan gihapon don. Nga kon indi man ma-delay anay, hay ma-suspend ro ginapabutyag ngara it Aklan Electric Cooperative nga pagpangbaklas, mga kasimanwa. Pero kon gusto ninyo nga usuyon gid, kon gusto ninyo nga mapamatud-an gid it AKELCO kon siin gid sanda sa asta sa anda kara nga desisyon, hay ayaw eon paghugata. Buena Ronda! Buena Ronda! In fairness man, ginapang-insulto ninyo ro mga taga-Aklan Electric Cooperative. Aton man ngani tanan actually ron. Man mga telcos ngara, hay bukon dait mga consumers man it aton nga kuryente. Tanan man kita haeos konsumidor, mga kasimanwa, aton man don tanan. And yet, hamad-an na baga, no? Nagatan-aw man ayhan, in fairness and with all due respect, daya kara nga mga telco sa kapasidad nga ginatawag it isaeang ka poste, kaya pa nana baga ra? Oh. May kunta kon mga maintok ka nga medyo Chinese garter it baho ro mga wiring, ano, nay kabug-at ro iba karon, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Ag ro literal sa bilog nga makabuwisit, sorry gid, agahon pa kita. Haron, no, kita ninyo man una sa mga highways kon amat. Nakalaylay eang. Ha, wa ta ba makon nanda ra makaabot kanda rong information? Or even sa sugod lang abi it 1 week, ay may mga service vehicle man sanda ra, wa sanda baga ra nagalibot-libot, bisan sa anda nga mga kuan, ho, mga tawuhan nga nagadaea it billing, indi baga maagyan don, kitaon ngani. Ay, boss, oh, sa may sector 1269. May kable idto nga naglaylay, paagtunan naton, hara picturan ko ho. O, ipadaea, may group chat man siguro kamo una pa gid. Nga wa ta kita naabutan it, okay, agyan mo abi. Daywang adlaw. Pagbalik mo, hay pila tangka, daywang adlaw ro nagliligad, di ina ta sa gihapon. Buena Ronda! Buena Ronda! Makahambae ka kon amat, sorry gid ha, mga careless man ta ro mga kuan ngara man. Buena Ronda! Buena Ronda! Ro iba ngaron abi mana hay maswerte ay naya nga makaeak-ang ro tawo, hay paalin kon sa mga kaganasan don. Ha? Gaugtas karon do mangunguma ag nano ta nga indi ta kaagi rang ano nga pangabuon ta kamo nganing mga lid. Kon mga una man na maglaylay, no? Okay. Kay sin-o gid baga nga responsibilidad, by the way, ro pagpaabot sa natungdan? Kon amat man may kakulangan man siguro kita, kita naton, wa naton ginapaabot kanda. Ako sa minatuod, and to be honest, may mga kahigayunan nga punduhan ko kunta, hay paalin kon masayran. Mismo ro mga panimaeay magapit dikaron, basi wa ta kasayod kon ginhambaean ninyo namon sanda. Ay, wa man ta ako naila, ma-misinterpret ako nga ako gid. Halimbawa man lang baga. Maagyan ko. Ano ra, wa gihapon daya galaylay ngara hoy. Pero testingan ko to sa may area ta rana sa dayang mga inadlaw kon makauli ako, mga kasimanwa. Ay punduhan ko gid, picturan ko ag mangutana ako una. Man wa gihapon daya, ma'am, nabuong, nano ro inyo kara nga pagkasayod sa daya ngara, ano anang tug-an kara, bug-on da, himuson da, pabay-an niya ngara nga nagalaylay iya. Buena Ronda! Buena Ronda! Sige, one time ay i-document ko mat-a ag i-post ko sa sarili ko nga Facebook account. Diyon ngaron nga kable ngaron. Para gid abi nga mapakita ta nga concern kita. Ay, concern kita nga puro sa baba, mga waay man, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Although risgo sa akon nga part, ma-misinterpret ako. Ay kaibanan kon mag-uli ako, mga kasimanwa, naka-uniform ag naka-ID ta gihapon ako, purposely, kon may balita ako sa daean makita, wa ta kakon it mga hangawa. May taga-video-video ka! Amay ginabuan mo kami interview, sino ka? Namidan pa niya dyan! Mga binuki nga mga abilidad. O, magkuan man baga kita, no? Magpakita man kita it concern sa aton nga mga areas. I-segregate naton amat-amat, no? May minuro, may sitio, may barangay, no? Or butang mo gid abi nga gin-inform ngon, para sa mga barangay officials man naton, panawagan sa mga nagalaylay ngaron nga mga kable. Nano man ayhan, in fairness, ro aton di ginaobra, for the sake nga indi anay makadisgrasya, or indi makadisgrasya, I should say, diyon nga mga nakalaylay abi mana sa karsada ngaron nga mga linya, no? May nagtindog ayhan una nga barangay official, abi gintukwan anay ron, ginbutangan abi it kuan nga danger, o something like that. Bukon it hambae nga indi man pagpakialaman. Indi ba maapektuhan karon tong quality it serbisyo ko duyon ngaron nga kon ano mang linya ruyon ngaron? Buena Ronda! Buena Ronda! Ginabutangan kunta baga, no? It daya nga pang-alarma man lang una. Oh, para indi una magtabok or indi una, kon makita ba, bisan i-reflectorize lang abi una. Ay, may kilaea ko idto sa kuan, sa construction chorba. Ginpangayuan namon don, Kasimanwang Malbert, it reflector, gintakdan namon para nga indi man madisgrasya among pumueuyo. Wa! Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, nano ra, paloko-loko lang. Maandat ang obligasyon. Ay, ay. Road safety, public safety, siin ta naagto inyong mga utak man? Buena Ronda! Buena Ronda! Oh. Indi lang ako malipat. Punduhan ko gid ron una sa may area it naya nga Aranas. Buena Ronda! Buena Ronda! Marisgo man dayon ako, i-post ko man sa akong social media, masayran ko kon literal nga may mga nagapakialam man, pag-abot sa safety it mga pumuluyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga poste pa gid naton ngara ho, it Aklan Electric Cooperative. Paano man to sanda, in fairness kara? Kasimanwang Binggay Almanon, tama ka gid, no? Mindset, ika nga. Hueaton pa ta nga may madisgrasya. Matutalikod rayon kon may gaabot eon nga mag-uusisa. Buena Ronda! Buena Ronda! Magaw-ay man maghambae, pero haron eon man dayon, masugpon kita baga, kasimanwang Binggay Almanon, nga madasig eang ro iba katon mangayo't ayuda. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero rong literal nga magpakialam para sa safety nga ginatawag, ay, hambaeon ko't ara. Ipaabot ko't ara to sa opisina, sa barangay, kay kapitan, kay kapitana, sa mga miyembro't council. Who knows, basi kon akon ta mismo unga kara or ako mismo kara makadusmo dikara. Ay, wa gid. Ngawa ka man, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Ngawa ka man. Ag again, hambae ngani naton hay kaeuoy si Akelco, not to speak in behalf sa management. Pero madiparahan mo ta hay abo tang post sa social media. Madasig eang kamo mag-utod! Pero sa daya it ngara nga mga pilang ka mga telcos, indi man tanan, kon may mga nagalaylay una ag delikado, may mga nagasagagambod, no? Mataas eon aki makon, halimbawa, kon may mga pumueuyo nga concern una sa lugar, bato-bato sa karsada ang tamaan, huwag magagalit. Ay, luma eon duyon nga hambaeunon nga bato-bato sa langit, wa ma't bato nga nagahalin sa langit, di ba? Bisan sa bilog, wa kita it nagpakita it concern nga abi. Kaina ron, boss, may nag-agi nga truck, nabugto, ginpaabot eon namon don, malipay ka man baga nga may duyon man baga. Ha? Butang mo mag-100 eang ro tawo sa isa eang ka area dikaron sa lugar kon sa siin may nabugto nga wire. Ay, ay! Buena Ronda! Buena Ronda! No, basi mahambae ka nga, "Ay, may cellphone man ako, sir, wa abi ako't load, ay." Pero kon indi ka mataw-a't ayuda, i-post sa social media. Raffy Tulfo in action! Buena Ronda! Buena Ronda! Ro behavior, do batasan ta ngara ro literally nga magapamudmod katon sa pilang adlaw kon abuton ag. Di ba? Kon may nabugto, pero na, ayaw ro, ayaw pagkuana, ay andat aron. No. May mawron kita nga mentality. May mawron kita nga pamatasan nga kon amat, ro mga bagay nga dapat pakialaman, wa kita. Pero ro mga bagay kon amat nga wa man kita it deber nga magpakialam, kaagam-agam katon sa social media. Buena Ronda! Buena Ronda! Kadumdom ka baga kon pwede mo sudlon ro isa eang ka Facebook account ag, ha? Hakson mo ro tawo ngaron nga nag-post it duyon ngaron nga comment. Kaagam-agam kimo, no? Ikaw kat aron nakaisip it duyon, no? Saeamat gid kimo, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Ha? Ay, ay. Maryosep nga pagpangabuhi matuod. Abo-abo nga mga naglaylay nga mga kable. Mga boss sa mga telcos, mga friendship naton una. No, kon anano man ta inyo nga ginatawag mission, vision. No, para sa mga Aklanon people, ag sa the rest it mga subscribers runa. No, kon ano inyo nga mission, vision una nga ginatawag, isingit nyo man dong safety nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Maguwas sa pagsunod sa kon anano ro kaundan it inyong joint pole agreement between Aklan Electric Cooperative. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay tan-awa, nagaakig ro mga member consumer Akelco, kabuhay-buhay kinyo magkay-o, madasig eang kamo mag-utod. Pero sa mga kapamilya it mga linemen, mga igbata nanda nga nakaintindi, kita nyo ron kon amat may mga video clips eon ngani, no? May mga, nano man ko, may mga camera ta sanda ginatakod sa nangawas. Para nga mapakita nga, di ba? May body worn camera eon siguro sanda man daay. Mayad man i-suggest ngani naton dun, ho. Suksok sanda't body worn camera para makita man it mga pumuyo. Sige, gina-live baga ngaron, ho. Gina-live gid para nga, Ha? Mapukaw man do buot it pilang ka mga may pagkagwapo ag gwapa naton nga mga member consumer owner. Di kamo pati nga may tuko, di kamo pati nga may sawa. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon halimbawa ro kawsa it power interruption hay bangod sa mga kaabo-abo nga mga sanga, kaabo-abo nga mga tanom nga magapit sa poste, ag hambaeon kamo nga kon pwede, hay bug-on naton daya, kami galing gahawan. Sabi sa niya! Ro kooperasyon dayon it mga pumueuyo, una dayon magkuan. Ay, kon di ka gali magsugot nga hawanan, hay paalin. Kon halimbawa, ro Indian mango mo ngaron nga ginapabay-an mo lang nga magkagagunot ro ana nga bunga sa karsada, kon maguto, do kawsa it power interruption, paalin kon di ka magsugot. Buena Ronda! Buena Ronda! May Republic Act man karon nga nagakaangay. Pero sige lang, sa sunod galing, mga kasimanwa. Alas 5:56, dika lang gid anay hasta aton nga pagliliba, mga kasimanwa, sa luas sa Martes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Bol Semanin ag kay Miss Ruth Ann Bautista, good morning kinyo, ha. Sa tanan naton nga mga literal nga mga live streamers, thank you so much. Sa mga listeners man naton nga nagdesisyon nga kami ro inyong pagaibhan sa raya ngara nga agahon, saeamat, saeamat gid nga abo sa inyo nga padayon nga pagpamati, pagpati, pag-apin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Of course, indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pahalin sa mahal nga Dios, kabay unta ro mga blessings nga mag-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton, Technical Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise sa gihapon amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw, overall supervision amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, and at the same time, RKBP Aklan Chairman, kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida. It number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko! Buena Ronda! Buena Ronda!